Vise-Primeiru-Ministru rekoñese, konstrusaun uma dignu seidauk konklui tanba kompañia menus orsamentu. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino rekoñese, to'o agora konstrusaun uma dignu seidauk konklui tanba kompañia menus orsamentu. Maske kompañia menus orsamentu, maibé Vise-Primeiru-Ministru nafatin estende kontratu ba kompañia sira ne'ebé konstrui uma dignu ne'e to'o finaliza konstrusaun. Mariano Assanami Sabino hateten, kompañia sira ne'ebé kaer obra ne'e, governu selu tuir persentajen servisu ne'ebé sira atinje, nune'e nia husu ba kompañia sira atu kumpre kontratu ne'ebé iha. Tanba kompañia barak, depois saida ne'e falta osan, dala ruma balu kaer projetu seluk tan ne'e fatin ida, ne'ebé ne'e fó atensaun ne'ebá, osan ne'e selu bá fali haree fali ne'ebá. Tanba ne'e mak ita husu ba jestaun kompañia sira-ne'e tenke didi'ak. Porque ne'e la'ós ministériu maka langsung direta ba implementa. Ita-nia kompañia sira maka implementa. Ita husu ona para sira muda oras servisu. Aumenta kada ema badaen ne'e tenke hamriik iha uma ida-idak ne'e para la'o. Ita halo buat hotu-hotu ona ba sira. Mas se sira nafatin ho ida be style ida tuan ne'e, ne'e difisil. Iha rai barak ema halo be uma buat sira-ne'e ne'e, halo la'ós be loron kalan ema halo. Kalan traballadór seluk halo, loron traballadór seluk halo. Ne'e mak ha'u husu ba sira, sira bele iha traballadór ekipa rua. Ida halo to'o meiudia, meiudia ida hahú 5 oras, to'o fali meiudia, ida meiudia to'o fali lokraik. Ekipa rua. Para halo hotu lalais. Ita labele haree projetu ida dada para atu fó lai osan husi ne'ebá. Lae, projetu ne'e hotu para projetu foun iha fali para ita halo fali. Ne'ebé ne'e tenke halo koordenasaun, i ne'e la'ós de'it ba kompañia halo uma dignu, maibé kompañia hotu-hotu tenke reforsa an. Osan iha investe ba kompañia. Normalmente governu nia osan ne'e nia mekanizmu ne'e tuir lei, la'ós dehan transfere de'it ba fó ba, lae. Ó halo to'o ne'ebé selu tuir ida-ne'e, i depois ne'e la'ós governu tutela na'in ba projetu mak selu ida-ne'e. Tenke ba finansa para selu. I iha ne'ebá ne'e iha regras. Ne'ebé buat hotu-hotu ita moris tuir regras, tuir be prosedimentu ne'ebé ke iha. Ita la'ós dehan fó malu de'it osan, lae. Ne'e tenke la'o tuir iha ne'ebá. Ne'ebé progresu to'o ne'ebé selu tuir ida-ne'e. Agora, kuandu selu tuir ida-ne'e, halo remata progresu ne'e, la'ós selu tuir ida-ne'e, nia bá fali, book fali projetu seluk fali. Tuir kontratu ne'ebé iha, konstrusaun uma dignu iha Tulubibi, munisípiu Bobonaro, hahú iha loron 4 fulan Novembru tinan 2024, no termina iha loron 4 fulan Jullu tinan 2025, maibé to'o agora uma barak mak seidauk konklui. Programa pilotu harii uma dignu ho medida 9 vezes 12 ne'e, ho totál uma hamutuk 90 ne'ebé konstrui iha Tulubibi, munisípiu Bobonaro, Fatuberliu, munisípiu Manufahi, Natarbora, munisípiu Manatuto, Muapitin, munisípiu Lautém. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.